mana ntitwaje gusa ngo tuzoya ndasaba bera b'Imana ijambo ry'Imana n'ukuri kwawe twumva data wera muri kino wamana we mana twabonye mu ibogobogo dusengeye ingo zifite amakimbirane mana twabonye ingo zifite intambara ingo zidafite amahoro abagabo n'abagore abana n'ababyeyi Imana turindiye muri kiriya gihugu nzanibuka umunsi hindura ibintu zakaburimbo bw'Imana bukomeze kubakike ariko man ico wavuze hari bibabaje hari biteye agahinda hari ibyo twari tubona biduteye ubwoba twashobewe twumiwe twatangaye Imana izivuga Mwami Yesu Kristo hari imbaraga zikorera mu bana b'Imana ibasha nka gukora ibiruta ibyo dusaba n'ibyo tuvuga bikoresheje imbaraga zikorera muri twebwe twabona wamana we tubakira ingoma abacitse indege abagiye kwiheba abagiye kunanirwa bibuke abadafite aho barambika umusaya mu izina rya Yesu Kristo abandi baranyuzwe barasubijwe ariko badafite aho bakika umusaya badafite amazu abafite amazu amesuko umugaragu w'Imana yavuze uwibuke ubahindurira amateka mu izina rya Yesu Kristo ibyo bakora uzakomeza uzo mwakiriye nk'abakozi b'Imana nimugara muri ico gihugu uzosanga nk'abakozi b'Imana ikarite zibiri hari abakozi b'Imana bakoreye Imana bahagaze ukuri nk'abarevera turi kumwe hangaha revera mudaheranwa kuva mbayeho mu buzima bwe iryo yavuze ku mugore uri n'iryo ari mu kuvuga hano mu kizungu niri kandi uko mbivugisha mbikuye Imana inavuga ngo hari abandi ngo bazeza bavuga bitewe n'ibihe barimo baryosha abakisitu kugira ngo babone abakisitu ati ico gihe muzohagarere ku ikanisa ibintu biraba umwanya ushitse abantu barapfa nari kumwe na munyamahoro na muhanda uwo mwanya ntawamenye ukuntu uzahindutse njewe ababembe barambwira ati wewe subirayo abanyu bari inyuma ko barabica nje mbita nsubirayo ndaba ndakize ahubwo wari yehe twese turi mu ibogobogo none ico gabo babagaruye wewe bakugaruye abandi bakagenda hari mu bibogobogo cyangwa hari mu twari mu ibogo none twari mu bivumo mwari mu bivumo twari harya mu bivumo abantu gwabahunze bamwe bagiye kwa bucica abandi bahunze ijya kumugorora harya waruguru muri Kadesi Imana yatugiriye neza dusanga barabize ibigori amarimba usanga ibishimbo biraho ngaho Imana irabateguza namo kugira ngo tuzohahungi iboga barazamuka bagenda ruguru muri ndo natwe gadusigara haha umukobwa w'abashombo akabagira ifaranga sinokubwira yazaga atanga ifaranga Imana yamuhaye umugisha bona ifaranga ariko imuha n'umutima wo gutanga ndavyo umutima wo gutanga Imana imuha umugisha none ngo igihe ajyanye nijoro aho ariko abakozi Imana bakoreye